Dipor kaham jotono no, chwng tabuk nogo thanani bagwi se ongkhorlaikha, naidi eko hothat sa train o sokphaikha tabuk Ambassa o. Hinkhe ani mama bini papa bai kalaijak. Train o aswk borok bangkha, tobo Ambassa sokpai chwng seat mangrakha single. Nai naibaidi. Tamoni bagwi nogo thangwi tong, nokno ang jora maliya sanani, nogo thangwi ang jotono sai khwna rwbainai. Tamoni bagwi nogo thana naikha, tei thangwi hothat sa wngkha aswk. Tini hinkhe Sukrobar, school paikha, school painai teibo train bai thangwi tongo ta. Tak khai Teliamura sokpailaikha, oro bathak tongjago kha. 4ta tamnani wngwi tongo. 3:52 tamwi tongo. Nogo sokhe malai sinai norok bai. O chini para para khai ko twi rok. Tabuk hwnkhe chini para thangmani lama malaiano. Iko bo, iko, iko, iko oro. Hakhe tabuk Jirania station malainai hinkhe chwng tabuk ongkhorlainai. Oro hai it bata swnamnani kwtal halulai tonglaio khe kwlai thang. Sokpailaikha chwng nogo. Ani mama swkang swkang thangwi tongo. Hwnkhe bo khe boksi tubui phai tongo. Ang khai iko boksi kaisa twijak. Ta khardi mama, ta khardi, kwlaino. Telam rok khulukjak, kakso tongo nogo. Kwlaino, ta khardi. Hapailaikha nogo tabuk. Kaksoi malai rwkha eko. Bokhe ukulogo jabra sap khai tongwi. Hwnkhe mama pen khungna hwnta juta khul juta. Tabuk 5ta tamwi tongwi, 5ta 10 tamwi 5ta 7 tamkha. Hwnkhe kaksoi thaising nwng hima khwnaya ra? Khwnaya bwle. Sarigo nwng malai jini sari kha. Nwng malai nya sarigo. इधर देखो तो ज़रा। Tabuk hinkhe mami rok songwi mai se paikha chwng phat phat tamwi tongo 8:16. Mama no bo chari rikha 150 baja khai, chwng hinkhe 150 berem bwtwi phantok koi ekta khagwi phantok 150 rwui nai berem bwtwi banta rwui hinkhe yango hinkhe kola bwskangni. Yango room o hwnkhe bo keyboard tamna hinwi oko kari nakha. Hwnkhe chwng tini thunai. Mamwi songphuru video khaimaliya tangwi hinkhe ani mama mobile sanwi nai kabjak. Ang bagwi mobile rwi tonjakha bono hwnkhe bo mobile naisingse phataphat mamwi songnani hwnkhe ba. Ang bagwi kuno tisai maliya ta. O koi din amtwi nungnai. Hwnkhe tini hwnkhe Sukrobar. School paikhe phaikha. Hwnkhe tangwi chwng nogo phaikha, abo nogo no ang sai khwna rwna tabuk. Naibai norok ani bukhuk sitrajak phano. Yango amo sono kwrwi khe phano tangwi hinkhe mwnai. Bo to BA complete wngkha, tabuk khai MA khainani bagwi teisa bo Shillong o ama song bono tunani bagwi thangkha ta amai babu hwnkhe. Chini nok pura khali, am bagwi chwng phaikha. Miya hwnkhe 15 August, 15 August ni thangmani miya salsa hwnkhe kakusu, kaki tei onion bong bwsa ta kukui bo thuka, borok thuka hwnkhe tini hinkhe chwng phaikha ta. Hwnkhe amo chwng sombar o phainai hinkhe chwngbo sombar ni phungni train hai khe dipor train bai no chwng thang painai, amo chwng saring train bai sok painai. Hwnkhe asini borok adino phainai hinkhe chwng adino thangsinai hinkhe nogo hwnkhe borok ri kalang thangsinai ta sabono hwnkhe adino semanai norok. Mami. Mami. Ang khe mami phan mobile kwbak phaio. O khe daddy hinwi buphano kwbak chiro. Ni moi sunu khai. Jol jaga nwng bini khumna no yam dikhai mani. Keram khai na hakari ma. Ribo chum rimi abono chum khaino kolom jaga haino khulumma mang naio. Hwnkhe tabuk hwnkhe gwnarok swngkha thulainani bagwi. Hwnkhe tini video aswk pairwi sinai. O borok khe sele oro rokoi tongma se, kibo tamna hinwi rokoi tongma se, ringma se, eko hai gerogwi se phaio. Or se rokoi tongjago kha tawa. Hindi thula sinai mama. Kari kari gunda kisinai sandi changdi.